Kaqtzijolaj. Wakamin xitz'et yan chi wakamin nuk'wan jun ti perwuj panuq'a ja tiqasik'ij achike nub'ij utz. Leamos que dice akuchi k'o nu. Leamos nuevamente akuchi k'o nu. Peja akuchi k'o nu. ¿Dónde está mi? ¿Dónde está mi? Ahora veamos, para darle respuesta a la pregunta anterior, utilizamos wawe k'o nu. Xiwak'axaj, wawe k'o nu. Ah, wawe k'o nu. Xiwetamaj, utz, yalan utz. Wakamin tiqakusaj rik'in jujun taq tz'eteb'el. Wakamin niqab'ij apo akuchi k'o nupeqes. Akuchi k'o nupeqes. Majun inbilta nupeqes. Akuchi k'o nupeqes. Akuchi k'o nupeqes. Ah. Wawe k'o nupeqes. Wawe k'o nupeqes. Utz, xiwetamaj, niwajo' niwetamaj jun chik tz'eteb'el. Utz, tiqab'ana' jun chik. Akuchi k'o nu tz'i. Akuchi k'o nu tz'i. Utz. Ah. Wawe k'o nutz'i. Utz. Tiqab'ana' jun chik tz'eteb'el. Akuchi k'o nu nimamixku'. Akuchi k'o nu nimamixku'. Ah. Wawe k'o nu nimamixku'. Utz. Akuchi k'o nuk'el. Akuchi k'o nuk'el. Akuchi, akuchi k'o nuk'el. Ah. Wawe k'o nuk'el. Achike rub'i' k'el. Wakamin niqab'ij apo chi akuchi k'o nuk'el peja wawe k'o nuk'el. Jare nuk'el, nuk'el. Utz. Tiqatz'eta juley chik. Akuchi k'o nusaq'ul. Akuchi k'o nusaq'ul. Akuchi k'o nusaq'ul. Wawe k'o nusaq'ul. Xinb'ij peja wawe k'o nusaq'ul. Utz. He perdido a mi gato. Akuchi k'o numes. Akuchi k'o numes. Utz. Wawe k'o numes. Utz. Wawe k'o numes. Akuchi k'o numes. Wawe k'o numes. Utz. Tiqab'ana' jun chik tz'eteb'el. Akuchi k'o nuxik. Akuchi k'o nuxik. Akuchi k'o nuxik. Titata. Wawe k'o nuxik. Utz, wawe k'o nuxik. Ahora veamos una explicación más amplia sobre los pronombres posesivos. Ichinanel taq t'as, afijos poseedores de sustantivos. Kik'in k'uxa tz'ib', los que acompañan ante vocal. U, oj, woj, aw, oj, awoj, rr, oj, roj, q, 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 oj, qoj, iw, oj, iwoj, k, oj, koj. Kik'in ch'akul tz'ib', los que acompañan a un sustantivo que inicia con consonante. Nu más el sustantivo pop, nu pop. A, pop, a pop. Ru, pop, rupop. Ka, pop, kapop. I, pop, hipop. Ki, pop, kipop. Al poseer un sustantivo con estos afijos, siempre formarán una sola palabra. Nu más pop, nu pop. Ahora que ya aprendimos a utilizar el prefijo nu, veamos cuál es el nombre del prefijo. Se llama ichinanel as. Ichinanel as. Pronombres posesivos. Ahora vamos a darles otros ejemplos de los pronombres posesivos. Para ello vamos a llamar a Tijonel Jessica y a Tijonel Darío. Tibana utzil kachibil kishampe. Kishampe. Wakami tiqatz'eta tiqakusaj jun b'ej chik. Veamos nuevamente. Nu tz'i, nu tz'i. Xib'ak'axaj, nu tz'i. A tz'i, a tz'i. Xitz'et, wakami, ru tz'i, ru tz'i, ru tz'i. Xitz'et, titz'eta y tiwak'axaj. Utz, ru tz'i. Wakami, ja tz'i, ja tz'i. Titzu, tiwak'axaj. Ja tz'i, ja tz'i. Ja, ja tz'i. Utz. Wakami, i tz'i. Wakamin, chkiru b'eyaj niqab'en. Ja? I tz'i. Ah, i tz'i, ja? I tz'i. Xitz'et, wakamin tiqatz'eta ri jun chik. Ki tz'i. Ki tz'i. Ah, ki tz'i peja. Ki tz'i. Xitz'et, xiwak'axaj. Utz, wakamin tiqab'ana jun chik tz'eteb'el. Nibajo niqab'en jun chik tz'eteb'el. Utz, tiqab'ana jun chik. Nu peqes, nu peqes, nu peqes. Wakamin, jub'ej chik. Titzu tiwak'axaj, titzu tiwak'axaj. Utz, nu peqes, nu peqes. A peqes, a peqes. Wakamin, ru peqes, ru peqes. Utz, wakamin achikenipe, wakamin achikenipe. Ja yalan utz, ja peqes, ja peqes. Wakamin, i peqes. Ah, i peqes, i peqes. Wakamin, tiqatz'eta, ki peqes. Peja, ki peqes. Utz, yalan utz.